Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi di channel Teknik. Di video sebelumnya saya sudah pernah membuat tutorial tentang basic cara-cara pembuatan gambar atau model 3 dimensi untuk printer 3D menggunakan aplikasi spaceclaim. Di sini saya menggunakan spaceclaim versi 2016. Aplikasi ini ada juga yang mirip, hampir sama, namanya Design Spark, dan itu yang versi gratis. Tapi untuk spaceclaim ini, karena versi berbayar, dia fiturnya lebih lengkap daripada Design Spark. Oke, langsung saja kita akan membuat propeller atau kipas sederhana untuk mengganti kipas motor spindle CNC. Saya akan buat dengan teknik yang paling simple. Oke, pertama kita akan membuat bagian tengahnya. Kita pilih circle, kemudian plan view. Kita lihat dari top, dari atas. Kemudian kita buat yang menjadi porosnya sekitar 20 mili. Kemudian untuk motor spindle-nya, diameter seng atau shaft-nya itu 8 mili. Kemudian diameter luarnya kita gunakan 52 mili. Oke, ini sebagai garis bantu saja. Kemudian sekarang saya akan buat sebuah garis di sini. Agak saya lebihkan sedikit di dalam sini. Jadi bisa juga dari sini. Tapi nanti untuk menyatukan kembali antara sayap dan porosnya ini kita butuh bagian-bagiannya harus tersentuh, harus menyatu. Jadi ini saya ambil dari sini, kemudian sampai sini. Oke, sekarang kita pindah ke mode 3D. Kita lihat perspektifnya, kemudian garis bantunya kita hapus. Oke, bagian tengahnya untuk memasukkan seng atau shaft dari motor spindle-nya. Sekarang kita atur ketinggiannya. Saya ketinggiannya sekitar 20 mili. Kemudian kita akan select garisnya, select garis, kemudian pilih full, pilih revolve, pilih sumbu tengahnya, kemudian centang revolve helix. Di sini saya ambil ketinggiannya sesuai dengan ketinggian silindernya 25, pitch-nya 250, taper angle-nya 0. Oke, ini terlalu panjang. Ketinggian silindernya tadi 20. Oke, kita sudah berhasil membuat sayapnya. Sekarang kita perbanyak sayapnya dengan cara kita menggunakan circular pattern. Kita select bagian sayapnya, pilih circular pattern, select bagian sayapnya, select sumbu Z atau sumbu tengahnya. Oke, kemudian kita atur berapa jumlah sayapnya. Baling-balingnya saya atur 10. Oke, jumlah sayapnya sudah 10. Kita centang. Sekarang kita pertebal dengan cara pull, kemudian pilih ini,
supaya penebalannya ke depan dan ke belakang bisa seimbang. Tebalannya 2 mili, yang terlalu tipis atau terlalu tebal. Oke, ini sudah jadi, tinggal kita permak sedikit. Ini saya pertebal 1 mili, di bawah juga 1 mili. Oke, kemudian ini supaya nggak tajam, saya akan buat lebih soft sedikit. Oke, ini kipas dari spindle-nya sudah jadi, sangat cepat. Sekarang kita akan gabung jadi satu, karena ini masih terpisah, antara bagian tengah ini masih terpisah dengan bagian sayap-sayapnya. Caranya adalah untuk menggabungkannya, upayakan antara yang akan digabung itu harus tersentuh semuanya, harus nempel, tidak boleh ada bagian yang tidak nempel, dan harus berupa solid di sini. Kalau solid itu warnanya hijau seperti ini. Oke, sekarang kita klik combine, klik yang akan kita gabung, yaitu bagian tengahnya ini, kemudian tekan tanda plus ini, kita select satu persatu bagian sayapnya, kita akan gabungkan semuanya. Oke, kalau sudah, kita sudah mendapatkan satu buah file solid seperti ini. Kalau sudah, kita tinggal simpan dalam bentuk stl file .stl. Kemudian Anda bisa pilih di sini. Kalau Anda ingin menyimpan per desain, tinggal pilih per desain, atau per komponen bisa, per body bisa. Misalkan kalau Anda punya model lebih dari satu di sini, Anda bisa pilih model yang mana Anda akan Anda simpan dalam bentuk STL, dan cara pilih solid, atau kalau Anda pisahkan ke dalam bentuk komponen, ini komponen, yang hijau ini solid. Jadi Anda bisa milih penyimpanannya dalam per komponen atau per solid. Oke, sekarang akan saya pilih per solid. Di bagian option ini, per body maksud saya, yang tadi itu yang warna hijau itu yang solid, itu kita pilih per body. Kemudian di sini kita kasih nama pen spindle. Kita tunggu sampai berhasil tersimpan. Oke, dan sekarang kita bisa upload ke Cura atau slicer. Bentuknya seperti ini, tinggal kita slice dan siap untuk di print menggunakan printer 3D. Oke, sekian dulu tutorial cara membuat kipas atau propeller dengan menggunakan aplikasi spaceclaim dengan teknik yang paling gampang dan cepat. Oke, terima kasih jika bermanfaat, dan jangan lupa subscribe channel YouTube ini. Thank you.